Fruity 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 Novelas, siguiente capítulo Fruity Imperio. Todo se salió de control. Pero aún puedo arreglarlo. Ella piensa que se olvidará de mí. Ya lloré lo suficiente. Ahora toca actuar. ¡Ya me cansé de él! ¡Tengo que amarme más que me pasa seguir adelante! Tenemos que hablar. Ya hablamos. Esto es más grande de lo que pensé. Perfecto. Se están destruyendo solos. El karma, amor, el karma. Solo dejo que la vida ponga todo en su lugar. Si quieres subir, tienes que arriesgar. No tengo nada que perder, Don Luis Jr. Vengo de abajo. Quiero superarme. Soy leal. Cuente conmigo. Si quiero ganarle, tengo que pensar como él. Él piensa que yo soy pendejita, pero va a conocerme muy pronto. Lo dejaré tranquilo, que pasen los días. Dios te bendiga, don Alejandro. Ella no reaccionó como esperaba. Eso no me gusta. Algo anda raro, no me cuadra nada bien. Podemos arreglar esto, Juana. No, tú lo rompiste todo, Alejandro. No quiero saber nada de ti. Déjame tranquila, por favor. Tú lo querías así, te volvió. Ya déjame ser feliz, por favor. Me lo merezco, haz tu vida. No, no te dejaré. Tú naciste para mí. Si no es conmigo, te lo juro que no es con nadie. Ya no soy la misma que conociste. Verás, Alejandro, verás, te lo juro que me conocerás. ¡Me dejaré de llamar Juana! Es momento, empieza el plan. Yo no vine a ser la segunda Lana. Yo quiero todo. Todo el mundo está actuando raro. No sé, siento como algo malo va a pasar. El dinero cambia las reglas y las personas, pero agradecido, gracias Dios. ¿Así que esto escondías? Interesante. Gracias, amor, por esta información. Más tarde te llamo, te doy un regalito. Problemas en negocios de Manzana. Sigue en investigación. Muy pronto le tenemos noticias del caso. Última hora. ¿Quién hizo esto? ¿Quién se atrevió? Esto apenas empieza. Cayendo poco a poco. Así me gusta, hermano Alejandro. Me rompiste, pero me convertiste en algo peor. Ahora, yo soy tu problema. ¿Estás preparado para el próximo capítulo de Fruity Fruity Imperio?